Nou bilten milye lazournen pour sa Zedi le 21 Me. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan bilten apremidi. Avek lide pour konserv lenerzi, Konsey Minis in deside ki bann biro servis piblik pou ferm 2h30 apremidi, Lendi ziska Vandredi, apartir Lendi prosen. Prezidan Herminie i La Digue depi bomaten pour vizit prensipalman bann proze, lofis e enn de lezot lazans gouvernman. Lo kote spor lokal pou annan en size basketball. Annou vwar bann nouvel an detay. Apartir Lendi prosen, bann biro servis piblik pou ferm 2h30 apremidi, Lendi ziska Vandredi. Konsey Minis in pran sa desizyon pour ranforsi zefor pour konserv lenerzi, vi sitiasyon lager Mwayen Oryan. Sa desizyon i parmi plizyer lezot ki Konsey Minis in pran pandan son rankont yer, dirize par Prezidan Patrick Herminie, e ki Vis Prezidan Sebastien Pillay in donn bann leksplikasyon pandan en konferans lapres bomaten. Konmans ek en desizyon kot sa ki nou apel en mo ki'n ganny servi se work from home, e mo ki bann administrater i pli apresye nou servi se en energy saving. OK? E mon kapab dir ou, in annan energy saving. In annan, e ler nou regard sif ki PUC pe montre nou, in annan en koupir akoz si nou regard serten lenstitisyon gouvernman, zot travay open plan. E open plan, ou annan en gran landrwa ki ouver kot ou annan aircon ki pe travay plis, ou annan lalimyer, ou annan diferan keksoz. Me i annan de keksoz ki'n arive prezan. Enn, nou'n osi regard, konman en gouvernman responsab e serye, lanfaz ki Prezidan ti mete se provide data e assess ki lenpak sa pe annan. E nou bezwen regard, enn, son lenpak ekonomik, de, son lenpak lo delivery. Lo en kote ou ganny en lavantaz, me lot kote i annan serten keksoz ki pa'n anmenn serten lavantaz. Par egzanp, lo lefikasite delivery. I annan serten lofis, akoz pa tou dimoun ki ankor in tune avek sa, Vandredi petet sa lofis, sa bann staff pa pou la, zot pe fer lezot travay. I pa in tune ek sa. So, ou annan lofis ki ou pa kapab fermen le Vandredi. Akoz i still bezwen pe donn larepons. So, i bezwen annan serten travay ki ankor pe ganny fer pour ki sa lofis i vin travay. Me la, ler ou'n dir pour dir ou annan en cut-off point en ler, savedir ou konnen pour dir ou annan ou case, ou annan ou keksoz. Ou konnen pour dir by 2h30, i ler ki ou pou ganny ou repons. Akoz pour nou still reganny en pe sa benefis ki nou pe gannyen lo sa savings lo kouran. Prezan, ekonomikman, ler ou regard dan Vandredi, ou annan ou en whole, petet seksyon dan en minister oubyen en departman par la. Dan midi kot sa bann dimoun ti al rod zot manze? Dan en takeaway. Dan en pti bis, en pti sa la. Be, suddenly, le Vandredi, bokou bann pti food outlet, in war zot sales desann konpletman. Akoz nou napa sa bann dimoun la. E i annan en lenpak lo aktivite ekonomik. Dezyenmman, sekter prive. Li maximize lo letan e prodiktivite pour li al ver profi. Ou konpran? Be ler li sekter prive i bezwen en servis dan Vandredi pour maximize son letan, i pa pe gannyen. I osi perdi. So gouvernman in asize, in assess sa, in regard li from en perspektiv polisi ki mannyer nou fer sir prezan pour dir be nou kapab etabli en cut-off point kot travay still ganny fer, pour nou pa perdi lo sa energy savings ki nou'n konmanse. Akoz si nou ti kontinyen, nou ti pou annan en pli gran lenpak lo sa energy savings, akoz pli ki nou bann lofis i open plan, pli ki bann pli gran lofis kot i annan plis aircon, kot i annan plis travayer, plis nou ti pou fer plis savings. E se pour sa rezon ki gouvernman in regard sa desizyon vizavi sitiasyon e dir be OK, from now on, nou ava annan en 5-day week, me i ava fini 2h30. Touzour konsernan sitiasyon Mwayen Oryan, Konsey Minis in ankor enn fwa met lanfaz lo vizilans pour sovgard stabilite ekonomik pei e byennet sitwayen. Vis Prezidan Pillay i dir ki ankor annan dimoun ki pa pe pran sa sitiasyon o serye. Mon krwar zefor ki gouvernman in fer, in enn ki anmenn nou pour war pour dir nou lavi, malgre in annan serten pti dekalaz, i pe more or less happen as usual. E en bann keksoz ki enteresan, bokou Seselwa pe travel, en. En kantite Seselwa pe al Dubai, ankor pe al Dubai. Si lager deklare, Emirates pa retournen, ankor enn fwa nou pou bezwen fer parey nou ti fer pour fer Seychelles ale retournen pour al rod nou bann dimoun. Sa pe arive. Nou pe enjoy the weekend, mon a fer ti piknik. Mon pa blanm personn, i normal. Nou tou nou bezwen fer nou piknik, fer nou enjoyment. Me nou bezwen pran konsyans pour dir nou annan en kriz mondyal. E sa kriz dan lezot pei, par egzanp, Kenya i annan strike pour pri fuel. Mayotte i annan strike. Bann gran pei, menm Lafrans, dan serten rezyon, ou annan rasyonnman dan lezot pei, bann keksoz ki nou pa pe war. Eski nou tou nou pe konpran sa kriz? Non. Pa nou tou ki pe konpran. I le ka ozordi ki gouvernman, zefor ki nou'n fer, travay ki nou bann teknisyen pe fer, nou pe kapab overcome sa sitiasyon. E zisteman, nou'n regard en kantite keksoz otour sa, e otour fuel, pri diesel, e bann desizyon ki ti en pe difisil pour pran, me nou'n bezwen pran li. Akoz si nou les keksoz kontinyen ogmante, OK, bokou pti biznes pou mor. Si nou kontinyen nou exhaust nou bann resours avek menm vites ki nou sey anmenn li dan pei, i pou annan nesesite pour gouvernman pran bann mezir pli oster. E sa ki nou santi mesaz nou bezwen konpran. Annou konmans, nou tou prepar nou pour fer sir pour dir nou konpran ki annan en konfli enternasyonal. Dimoun i ankor pe order keksoz parey zot le order, dimoun i ankor pe depans larzan parey zot kapab depanse. Akoz sa i en moman pour nou save. E i annan plizyer mezir ki gouvernman li menm pe sey fer pour accommodate nou pandan sa letan. I annan bann mezir ki Prezidan pou anonse ankor. Depi bomaten, Prezidan Patrick Herminie pe fer en vizit La Digue e akonpannyen par Minis pour Gouvernman Lokal ek bann Zil Pros, Evelyne Rose, e Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny. Prezidan pe vizit prensipalman bann proze lofis, lazans e lenfrastriktir gouvernman. MNA ek DA La Digue osi pe akonpanny li. Ver 10 er mwen en kar bomaten ki vizit Prezidan Patrick Herminie isi lo La Digue ti konmanse. Premye landrwa ki ti vizite ti sistenm tretman desarz L'Union Estate. En nouvo sistenm ki konmans fonksyonnen pa tro lontan, deza konmans ganny konekte avek serten lakaz. Dezyenmman, Dokter Herminie ek son delegasyon ti vizit lopital St Mary's, L'Union menm, kot la i ti ganny akeyir par Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, e ners an sarz, ki ti fer li fer tournen dan sa lopital, kot i ti vwar bann ward, bann diferan fasilite ki an plas. Answit, Prezidan Herminie ti diriz kot ansyen lopital Logan La Digue, premye lopital La Digue, en batiman istorik ki aprezan i sipoze ganny transformen dan en nouvo batiman pour gouvernman, en batiman kot pou annan bann lofis gouvernman. Parey nou konnen, sa lopital li i La Passe, en pe pli dan sant La Digue, e la i osi landrwa kot bokou bann lofis gouvernman i sitiye. E la Prezidan Herminie in profite pour li vizit plizyer bann lofis gouvernman ki egziste, parey Komisyon Reveni, Lotorite License e bokou lezot. E pour note, kot laplipar sa bann lofis kot Dokter Herminie ti pe vizite, i annan bann o zofisye, bann responsab sa bann lazans ou servis sorti Mahé ki'n la pour zot osi akeyir Prezidan Herminie e eksplik li bann fonksyon sa bann lofis, sa bann lazans lo La Digue. Sa i osi premye vizit ofisyel ki Prezidan Herminie i fer lo La Digue depi ki'n pran lofis anviron 7 mwan pase. Sa ti nou reporter, nou zournalis Shirley Lesperance. Labank Santral Sesel pe envit bann dimoun kalifye pour fer laplikasyon pour ganny enkli lo son lalis potansyel bann direkter non egzekitif. Sa bann direkter i ede siperviz e gid labank, me zot pa enplike dan zestyon toulezour. Sa lapel piblik i form parti zefor Labank Santral pour promouvwar latransparans e bon gouvernans. E pour ganny azoute lo lalis, i pa garanti en lapwentman lo board, me bann kandida i kapab ganny konsidere ler i annan bann plas vid. Pour lemoman, i annan de pozisyon ki vid. Bann aplikan i bezwen annan en degre liniversite avanse, omwen 8 an leksperyans travay e 5 an dan bann pozisyon leadership o nivo. Laplikasyon i fermen le 10 Zen sa lannen e Labank Santral in dir ki i annan plis detay ek form laplikasyon lo son sit web ki disponib, e sa i Labank Santral Sesel. Lo kote nouvel spor, yer lekip Anse Royale i konn son dezyenm viktwar dan otan match lig basketball, son dezyenm divizyon. Sa lekip ti fer viktwar 19 pwen lekar lo zenn lekip Harry Hoopers, ki li i konn son premye defet sa sezon. Reportaz Yuri Buika. Dan sa rankont, toulede lekip, Anse Royale e lekip Harry Hoopers, ti antre dan sa match pour zot sey ranport zot dezyenm viktwar konsekitif dan lig zonm dezyenm divizyon. Se lekip Anse Royale ki ti domin sa premye 20 minit zwe, kot la atraver bann zwer tel ki Khalid Saloum e Dylan Souf, ki ti pe skor detanzantan, zot ti ouver lekar lo sa zenn lekip. Skor alafen dezyenm kar pou fini 41 lo 18 pour lekip Anse Royale ki ti'n pran en lavans 23 pwen. Dan trwazyenm kar la, match ti retourn dan balans, kot Harry Hoopers ti'n antre avek en determinasyon, e de lot kote, lekip Anse Royale li, laplipar ditan, ti pe zwe ek son dezyenm lekip dan sa kar. Me Anse Royale pa ti les sa lekip koste pwen pre ek zot, la zot ti pe skor detanzantan zot osi, pou antre dan sa katriyenm kar 22 pwen devan, lo skor 52 lo 30. Katriyenm kar ankor, sa zenn lekip ti kontinyen lo menm lelan, menm si zot ti konnen ki pou difisil pou sirmont sa skor, me zot ti pe tap tou pou fer lekar skor vin pli pti gin posib. Bruce Athanasius i fer konte deryer laliny 3 pwen la pou ed son lekip met 11 pwen dan sa kar. Li Anse Royale ti met selman 8 pwen, me se sa lekip ki ale pou fer viktwar par 19 pwen lekar lo Harry Hoopers, lo skor 60-41. Lantrener sa lekip sorti Sid Mahé, Francis Roucou, i dir ki son lekip pa'n mal debrouye dan sa match. Nou'n byen zwe, selman problenm ki nou pa'n, problenm ki sa ki nou'n fer, nou'n sey donn sans tou nou bann zwer zwe. Ou war nou marke nou tim en pti pe pa tro soz, osi tou nou bann zwer in ganny sans zwe, e nou war sa skor in monte lo komansman, apre skor in desann, se moman nou'n desann. Selman an zeneral, zwe ti oke. Nou'n ariv alafen nou bilten biye lazournen. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi.